makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Ulita daw ni, ulita. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Bi, buon agas tabanggi. La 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 la. Hoy! Hello. Hello. Hi. Hello, how do you do? Good morning. Terindog. Abadongon yan, November 1. Good morning po, Pilipinas. Mga Bicolano sa iba na parte kan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programang Morning Hearing. Sa programang habang naka-morning hearing, kasabay niya ito sa Technical Department si Jonah Polis, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta sa tuyang palibot, pinapanginutan niya ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Karen Ala, Angel Mustasa, Alarmario, Joshua Bino, as in Jomar Bien. Good morning na po sa inyo ka boss, mga travelers natin. Ingat po kamo dyan. Sa mga nakatutok sa 106.9 WGB sa Tabaco City, mga nakatutok tabi sa tuyang Facebook Live, nakatutok tabi kamo na ano man na radyo na pinagtututukan po na yaon po ang DCGB Radio. Good morning. Kumusta lamang po ang sa tuya na mga may birthday niya? Happy birthday. Mga birthday celebrants natin, mga travelers natin, magandang morning po sa inyo. Kumusta po sa tuyang mga okasyon niyan? Kumusta po sa tuyang ng mga pinagigibong niyan? Pizza uno na, mga tugang ka Nobyembre ondas, All Saints Day. All Saints Day tayo ngayon. Kaya po, ngunyan daw, madurban sa mga sementeryo, sagang All Souls Day, pirirot, wara. Kumusta lamang po kita kapos, mga teachers? Walang pasok. Adi, mga estudyante, walang pasok. Lahat walang pasok, ha? Gabos tabi daing gibo. At bakasyon ngunyan, long weekend, ha? Good morning. Bueno. Maraming ka na. O sa mga number pala na pwedeng apunan nito tabi sa 0928-777-5548, ha? At sa tuya tabing numero sa Smart 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan, ha? Alright, sige. Aramon tadawan mga buena manong bareta, mga tugang hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Report kay ba si Chief Reporter Jimmy Nazalita. Jim, good morning, buhian mo. Yes. Hello, Pipi. Maray na aga sa mga parantabay. Sa buhay naman niya itong mga istorya pagkatapos kan undas, Nobyembre 3. Ibabalyo na sa bagong building kan Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital an OPD. Ali sa lumang hospital. Babayaan na ining suluma. Ay, wow. Mamundagan man giraray. Magiging operational na an brand new hospital sa barangay Tuburan kung saan kung matatandaan pigpunan bagay ni na may tindog durante kan kapanahonan ni former Governor Al Francis Bichara and para Oro Abante. So pag sagibo kay ni sa panahon kan dating Gobernador Greg Slagman hanggang sa uminabot sa ngunyan sa administrasyon ni Gobernador Noel Rosal. Kaso hapon ang ibang mga kagamitan, pasilidad kan ospital ilinipat na sa bagong ospital, kung kaya sa Lunes sigurado na ang mga pasyente makakatana na kan malinig, mahiwas
asin komportable bagong pinturadong ospital tabi bibi. Binisita na ini ni Gobernador Noel Rosal, mantang napagaraman kandi si GP News Nobyembre 26, may formal opening program o seremonya pamangaro. Natural ang gobernador ang manginginutan sa aktibidad na ini sa November 26. Ayun. Okay. Aha. Yan tabi bibi an sa tuyang good news. Yes. Jimmy Nasalita DCGB News sa pangaran kan PYC palan PYC Enterprises Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio outside Legazpi City at sa radyo PYC Enterprises. Okay. Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwa. Basta Morning, Henry M. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Come in, Karen. Hello. Yes, Betty. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. May mga wristband tagging naman na pinaggigibo asin inisyar ang mga kapulisan sa mga kaakian na minabirisita sa mga kampusan ko bilang pag-iingat asin protehin. Kung in kaso may mangyari sa mga ini, ngunya na pagkumemorar kan undas, susog sa mga personalis kan Hepatura kan Legazpi City PNP na nakaalantabay na sa mga kampusan ko. Sinabing pinagpupo na inikaswapo na nagpupupo ng magharapit ang mga tao kung saan ang mga ati edad 10 anyos pababa pinagbamandato bago maglalaog sa sementeryo na magparehistro sa mga kapulisan panganing malagan ng tigaapod na ristag. Ang ristag na iyan dito, Henry, pinagsusurat ang contact number asin ngaran kan sa indang mga magurang panganing madali ining magkasurusog kung in kaso bigla ining maparay sa taning kan sa indang mga magurang. Mientras tanto maygot na pinapagirundong kan Hepatura na antabayan na marayan sa indang mga aki, siguro na pirmi ini nakakabit sa inda asin nasa matakan sa indang mga magurang panganing may wasan ang insidente ning pagkawara. Yan ang report. Karen Ala, this is giving you. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas, 521. Duman kita kay Angel Mostasa sa dagdag na bareta. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Good morning na VP Henry sa Highland Water Refilling Station dyan sa San Francisco, Legazpi City. Palihon mo na ni VP. Good morning. Salamat po. Paraantabay mo na yan, VP. Thank you. Highlands, ha? Apo. Nasa taas sinda? Hain. Iyan ni San Francisco. Okay nga, sa taas kan San Francisco. Okay, sige, go. Anyways, VP, sa mga dugang tapapong bareta, inumaw ni Albert Governor Noel Rosal, si Commodore Ivan Roldan, ang Commander kan Coast Guard District Bicol, para sa naging inisyatibo kaini na magkaiguan ng Interagency Water Search and Rescue o WASAR training. Pero saan kaya VP Henry ang naging West Pedi Honor sa ginibong graduation at sa closing ceremony kan WASAR training na pinagpartisiparan kan 35 mga personahes sa Police Regional Office Number 5, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, asin Bureau of Jail Management and Penology. Sinabi na Rosal na ang training ang bako karaw-karaw asin dakulang tabang ini para mas maipasabot man sa ng mga kaibahan sa trabaho sa pagsasabing makakatabang ini para mas dakol na buhay ang maisalbar in kaso may kalamidad na tumama digdi sa Bicol Region. Sigon sa gobernador na may kukonsiderar na commendable ang lakdang ni Roldan bilang shaman ang haloy ng miyembro kan Philippine Coast Guard Auxiliary na may ranggong Rear Admiral. Yan, okay. VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas, Angel Mostaza, DCGP News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Ay, good morning pala na. Sa mga taga dyan tabi sa Legazpi City Public Market na nagkaantabay ngunyan. Buda dyan po sa Daraga Public Market. Yan ha. Kumusta lamang tabi kamugar mainit ngunyan. Ano? Ha? Good morning kay amigong Jonas Rosal. Saturday Blessings, Idol Henry M. Pa-shoutout kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Amada Esplana, Richelle Capili Asejo, and Ophelia Maravilla. God is good all the time. Yan ha. Ponte a jugar. 1, 2, 3,
Sarong aldaw, sige ang hiribi kan mga aki, sabi kan texter ta. M. Ang Ta ginurutom na habang so ama sige sana pakiinuman pag-abot sa harong. Sinabihan kan Mrs. Agong, magtrabaho ka na, tadain na baga kibagas, kaya ginurutom ang mga aki, tadain na makaon. Sabi ka nama, igwa baga ki Diyos, siya na ang bahala sa kakaonon kan mga aki. Okay. Ayos man ang text kaningo niya na aga. Good morning, Madam Melinda Wee. Asin sa kabos na tabing mga listeners, Madam Melinda. Good morning, Tabi. Pakibati ngaya po, happy birthday sa pamilya ni Jay Diploso na si J. Mart Jessa Jamela Melody. Nakikinig sa programa mo. Pabati po sa Diploso family. Sa Bariis na nakikinig sa iyo. Pa-shoutout po sa kay Godofredo Antunes sa resettlement site kang Taisan. Pabati naman sa Dulot family sa Barangay 7 kang Inang Kanpilar, Sorsogon. Yan. All right. Sige. Hello, good morning. Good morning, ate. Good morning. Kumusta, ate? Makibati lang. Sige po, ate. Go. Happy birthday, digdi sa kataning ni sa aga. Oo. Sa aga, bagaday ka man. Nata, sinabi kong yaon ako sa aga? Ha? Nata, sinabi kong yaon ako sa aga? Kaya man. Pagkagaga kaya. Malibong ang payo kayo. Diamante Diaz. Okay. Digdi sa aga. Pabati man digdi kay sa kapang may harong kay Sudaraga Digding Gurang kay Esther na Bernalde. Salbatanap. Sabi sa ng daraga. Baka may pagsugpon ni kung ano-ano. Tingso daraga digdi. Kung nang sisugpon mo na. De na agum. Itatarap. Mataram pa sa rawayon ini. Yan sa baybay kay Amoy na Bikilyo. Kay Uting Bikilyo. Kay Aso na Ibrada. Sa Pitong Gatang. Yan. Oo. Sa Baris Mantabi si Turibang Labalonso. Yan kay Hidin. Oo. Mula sa mo Mantabi. Salamat po. Salamat. Marayon ang mata mo niya. Nagrimabutong ko niya na aga. Hindi ka mo pa darang yung tadeng diyahe. Di man tabi ko naghagad. Mas Ayaw ko bayat mas bang my birthday. Maagat ka yun. yung partner in Okay. Okay. Naghagad ako kang bihon mo. Bye-bye. ang inuumaga. Your Magkagaya nga. Sigang pang-iwal nga kani. Mientras tanto, alarmario, may dagdag pong bareta. Henry 5:27. lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Good morning, Paringal. Pasok. Good morning, Bade. Pasigurohon ang mga harong Tama. mag-kooperar sa mga bawal sa sementeryo. Iyan ang pangapodan ka ng otoridad, lalo na ang PNP. Ligdi sa Legazpi, inot lang sinabi ni Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Domingo Tapil na 99% kan sa indang mga polis nasa field asin na magabantay sa palibot, lalo na sa mga sementeryo. Bawal ang alak, sigarilyo, pagdaranin matarom, pagdaranin mga makukusog na sound, para igalang ang pagpangadyi kan mga nagbibirisita sa sementeryo. Ako sana pulis ang magabantay, yan man ang iba pang law enforcers, sa mga public safety officers tigdi sa syudad, mga tanod, pati na ang Bureau of Fire Protection personnel, magbabantay man para sa seguridad kan gabos. Kasun mapa, initialmente, sinda yao na sa area nag-assist sa sitwasyon, asin pigilaw man ng ngunyan aldaw, lalo na siya nabanggi, mas na magiging alerto ang mga autoridad. Oho. Pagayon ang panahon ngunyan, Iyo. oo, sa panahon na magpasiring sa sementeryo, ugaring day pakiuran. Yes. Oho. Yan ang informasyon, Bigdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. The best talaga ngunya lang aldawan. Nailiwang ko na. Nailing ko pero tod mga tugang aramon ta ang kabugtakan kang panahon ta sabi.
ang undas data medyo mauran-uran sabi kang pag-asa ha, pero aramon ta yan mga tugang pagkatapos lang kayong mga headlines ni News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan mga tugang sa luwas dahilan ta 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz, anong headlines pa di? Go ahead. Good morning, Bibi. Nabilog na bilang tropical depression. Ay. So, maraot na panahon niya sa luwas pa sa Philippine area. Nako. Of responsibility. Nasa luwas paano pa di? Kasi bagong 3 a.m. Oh. Sa mga 1,425 kilometers east of northeastern Mindanao. Pangyayari sa Mabaka. May Dili. kusog na ining 45 km Nako. per hora. Mhm. Harani sa sentro. Oo. Tapos may bigla na pagkusog na nasa 55 kilometers per hour. Mhm. Westward and Westward? Mountain sa Costa Ricas na 15 kilometers per Pag hour. sinabing westward, Westerly, pa-west, pa-west, pasiring sa Bisaya pa di. patiring sa Bisaya. Oo. Ay, magsus ko. Sa kolom kayang modelo, Oo. may paitaas, may padiritso, may pawala. Yan, oo. Kaya, dakulaon pa ang uncertainty. Harayo pa pati. Kaya, pagbantayan ini. Okay. The moment na lumaong siya sa Philippine Area of Responsibility, napo dun siyang Bagyong Tino. Tino. Okay. Roger. Mhm. Okay, sa ibang headlines ko niyan, gobyerno naka-full alert sa ondas. Aha. Mantang DOH nag-abiso sa mga motorista na mantiniro na kalmado tanganing iwas road rage. Mhm. PNP Chief kontento sa latag ang seguridad sa ondas. Mantang Presidente Bongbong Marcos nag-apilar sa APEC Summit na Na? pakarayon ang sistema kan World Trade Organization. Aha. Pilipinas, madugang ng konsulado sa South Korea. Ay, wow. Mabuktak Nata. naman sa Busan. Kadakon kang Pilipino duman? Iyota, Mabukas yung konsul? Sa Busan, Consular office? Sa Seoul, taang embada baga, ang konsulado na sa Seoul, Iyo. Korea. Harayon man So, lagi. mabuktak sila doon sa Busan. Harayon Nakabay mandan. ang mga personalized kan SSS. Aha. Kaya ang dahil na magpaulong, mas dahil magulo sa Pilipinas, maka-asik-asik na ganda ng mga papeles. May distance naman ang busan sa Seoul. Oh, Roger. Oo. Adayaon duman so, amigat ang dunya. Si Sai. Si Si Kuya Kid kasi Ate Hilma. Dabi sa ano. Grabe so pasiram-siram kan duwa. Giri man so ano giri. Tama man iyan. Sino talaga pagdurudon niya na? Tama man iyan pag mailad ka na di, magtagalan Ayun mo lagaw na. ka. Ako yun ang plano ko pa di. Oo. Nagtaga-travel na sa natako di ka magparalimok-limok. Nakakal Basta, na. dahil Ha? mo paglingawan, pag ika nasa Kamurawayan, dahil mo kami paglingawan ni John. Abo ko di na magparalimok-limok. Takalo ka natitintaran ako eh. Ako kang tentasyon. Alright, 50% kang pamilyang Pilipino, Na? nagpayag na T.O.Sinda Wow. sa ating SWA survey. Pira? 50%. 50%. Nata, ni hapot, kumusta ka ngaya? Maluyang ngaya pa di. Ano nga, T.O.S ka? Medium sa nga medium. Medyo. Medyo mantihos. Kaya santo, Presidente Bongbong Marcos, kumpiyansa na dakol na oportunidad madadala pauli at atindir sa APEC Summit. Mantang pinaliwanag niya sa mga Filipino community at mga pakinabang Kan? APEC meeting. Mhm. Dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, operator daw sa flood control kickback scheme sa Bulacan, sigon sa Independent Commission for Infrastructure. Yun o. Iyo Palanso Yusik Bernardo. o taga-ayos kang gabos. Salbatan, ano? Kasi man daw nga amo-amo kayo na, ano? Ikaw kaya amo-amo pa di. Posible. Di man ang maigibok kundi kaya amo-amo siya. Pero ini palan si Bernardo at si Alcantara. Oo. Haloy nang magkaibanan. Sa? Dumampa sa Laguna Lake Ay, Development nako. Authority. Grabe, ano? Oo. Okay. Kaya nagkaigwaning maray na chemistry. Naging sa maray duwa. relasyon, ano? Oo. Dipisilon talaga pagsigang iba-iba. Nagkakadevelopan. Nagkakaigwang chemistry, adi. Oo. Maray, dipisil. Alright. Nagparorwag na. Okay. Dapat hanggang sa kapisa na. Maski nga ni panisigang kape-kape din yung mga gabutan. Alright. Kaya
Senador Bambilo Lacson, nagaganin tabang kay retired Marine Colonel Ariel Crowin Na, para magbutwa si retired Technical Sergeant Orly Cutesa. natatawo niya ito? Data Marines mo bagay. Marines. Okay. Tama Tama ba? nga may aram. Okay. Tabangan da. Oo. Kadain na nakukuha. Yun na nga ni. Ito ko ta sulingi. Dit sabi ni Kirby na, dit nga ako. Oo. After niya mag-testigo, Nawara. nawara. Mhm. Okay. Revised Philippine Coast Guard Law, isinulong ni Congresswoman Laila de Lima Aha. para pakusugon ang Philippine Coast Guard imbis na rumpagon. Yan. Tama, malaman. Nag-suggest ba kasi Meow Oo. na rumpagon sa na yan, yung pakinabang. Kung mas kataglag ba sa isip pang kanipugi? Oo. Mas kataglag sa isip? Ganun ko niya. Sa bagay, pwede man siya integrate sa Philippine Navy? Inabak ko na nga ni sa reservist, tinali na. Dahil nali na? Tinali na sa listahan ng Philippine Army. Ay, natsalbata na. Alright, pagtindog ng waste to energy facilities, isinulong sa Kamara de Representantes. Oo. Ay, mamundo din yung first week ang November sa mga motorista. Nata. Lalo sa mga diesel users. Ay, nako. Sobrados. Mabakal na sa nako kikwan. Gasolina gira rin auto. Sobrados. Mga 2.15. Ngunyan 2.15. Ang Diesel? ang Increase? idugang. Sa gasolina. Yung gasolina, 1.20. Kung sa piyon pa di, ang presyo kang gasolina buda diesel, yun na. Dahil. Nagapantay no, kada lang ka ng diesel na di. Dahil na dahil na madali na. Halos parehas na. Yun na, dahil, gano'n dahil naman yan, mahiro din na, ngayon, mahal, barato ang diesel, gano'n dahil naman yan. Dahil na ta, arog ko niyan, na nagluya so balor kang piso kontra dolyar. Nan, ay nako. Pagkatapos garong magkakasundo so China buda so US? US. Na? Di, pag nagkasundo, magiging maray sa ekonomiya kan duwa, makusog ang demand gana oil. Kahirap ka man. Rimati kita. Ano? Tapos may ralaban pa naman sa Middle East. Ay nako. Kaya, mabisiklita rin kita. Bakal kita ki... Tantod na, ay daing bangko mo niyan ano? Daing bangko garing? Oy, man. Okay, so yan dito. Ang mga headlines na niya na pagkaaga. Ato diyang Kampiways Enterprises na po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Cayo. Yan sa Nagbigas City Basta Radio PYC ngayon. 24/7 konektado ko mas kita yung low. From your face, ini po si Mardela. Good morning. Thank you, Paring Mar. Front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning Apo lang hearing. ko ta so mga amigo ko na bangko kundi di man pala makatransact mo niyan ta. Di man palang kil operasyon 80 migwa. Iyo next week na. Nag-isip akong duay. Sarong pula, sarong puti. Sarong maharang, sarong bako. Hello, good morning. So, good morning po, Sir Henry. Ay, good morning po. Mag-greet lang po kayo ng birthday ni Mary Ann Malakad Bahado ng Crossing Awapon. Ano po ang pangaran? Mary Ann Malakad Bahado. Cherry Ann Malakad Bahado. Mary Ann po. Mary Ann Malakad Bahado. Opo. Tapos po kay Nathaniel Bahado Midyaryo ng San Francisco. Birthday man po mo niyan. Opo. Ayun, happy birthday po sa inda. Opo. Greetings from saan po halang greetings? Kay Bahado family po. Bahado family. Okay. Iyo man sana po. Opo. Thank you po, Sir Henry. Okay, welcome po. Welcome. Ingat po. Salamat. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Good morning sa mga taga-Hubapon. We got a gift for you. Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday. Ngunyan pong Aldaw, good morning, happy Birthday.
Aha, sir, sa Kamalig Albay, may sarong motorcycle rider na aksidente dahil sa kapabayaan kan sarong tricycle driver na hindi marunong mag-warning sign. Basta-basta na lang lumiko, nagminor nga po yung motor, kaso inabot pa yung tricycle at biglang umalis yung tricycle. Nailing mo na yan. At ayun pigasabi tayo. Good morning, sir. Nakikinig po kami ni Mami ngayon. Habang nagluluto si Mami, aliw na aliw po sa'yo. Good morning! Good morning! Aha, bueno. O sandali lang, napunang ang pag-asa. Good morning! Alat ko natapon ang pag-asa. Na lang ha. Madali lang. Pag-asa. Magayon ng pagkaaga na pag may nag-good morning, edi. Tapos good morning! Makaog mo ang pagkaaga yun na may nag-text sa imong daraga na, good morning! Kaya gusto, magayon nun baga na, makabat, good morning! Okay, sandali lang ha, sandali. Nag-ring ang pag-asa. Saan duty mo niyan daw? 5:40 na palan. Good morning. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP. Ano po ang latest forecast natin para sa lagay ng panahon? Go ahead na. Opo, para sa ating latest forecast ngayong araw, sa 1 ng Nobyembre, araw ng Sabado, ang ITCZ or ang Intertropical Convergence Zone ang patuloy na nakakaapekto dito sa atin sa Bicol Region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagud sa mapanganurong kalangitan na igwala mong mga pulupulong pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian digdi sa Kabikulan. Sa ngunyan, ang tigbabantayan tang low pressure area as of 2 a.m. Kasubago ay na-develop na into a tropical depression at sa ngayon wala pa itong local name, no, since wala pa ito sa loob ng ating area of responsibility, pero yun nga po, alam naman natin natatawagin itong si Tino once pumasok ito ng ating PAR. Nag-issue na rin po ng tropical cyclone advisory since nasa labas pa ito ng ating PAR at huling nahiling itong tropical depression sa layong 1,430 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, itong tropical depression ay may taglay na lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso naman na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ang present movement nitong tropical depression ay westward sa bilis na 15 kilometers per hour. Sa track and intensity forecast, nakikita natin na generally westward ang magiging kilos nito patungong Eastern Visayas or Northern Mindanao. Pero yun nga po, since malayo pa ito ay medyo dakula pa ang uncertainty. Bali, yun po sa ating forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagpaparita. Narin daw pumalawag ini sa sa PAR, sa PAR tabi, Miss Alexis. Opo, possible po na maglawag na ito ng PAR by tomorrow po ng hapon. Domingo bukas ng hapon. Okay. Okay, so pag lumawag sa PAR, ang target niya is Western Visayas, tama? Eastern. Eastern Visayas. Kaya lang harayo paano? Nakulong pa pagkakataon na mag-iba siyang direksyon, di ba? Opo, dakala pa ang maging possible error niyan sa direction pa. Medyo rayo pa. Sus ko, delikado ini either Eastern Visayas, Mindanao, or baka tumaas. Sana dai. Opo. Dahil siyang chance na magdagat lang gabos dahil na
Ay, dahil na. Basta, yun nga po, pag arog kainin na mga Oo. ulan, talagang mostly landfalling dahil nga sa amihan na Iyo, adi. nagtutulak May dito pababa. Iyo makusog ka namihan ta sa taas. Sa may Japan o digdi sa may China o whatever pa na ini maduunan. Opo, medyo makusog po yung high pressure natin no sa Ayun. sa bandang north ang nagatulak nitong mga weather system natin na mababa. Opo. May chance ining maging gari makusog. Super typhoon whatever. Ano narukan? Iba pong chance na maging super typhoon, although diit lamang yung chance since sa ating intensity forecast ay Opo. maabot itong sagkod sa typhoon category. Typhoon. Pag sinabing typhoon, pero ang kusog kaan? Pag typhoon category, mga 100? lagpas pa. Yung ano? Opo. Mga 160? Tama, arukan? Opo, mga 120, 180 to 180. Yun, nasa dagat pa eh. Okay. Opo. O di, sige halaton to sa Monday. Sa Monday, pwedeng magkuha na kita di, maghuruharanda na kita. Tama? Medyo arani na nga po yun. Oh. Pag Monday. Pero sudalagan niya pala, sa speed niya, 15 kilometers per hour. 15 kilometers per hour. So kung 1,000 siya, 1,000 kilometers siya ngunyan, adi. Pero nga ni siya, 1,430. 1,430 divided by 15, tamang mathematics na tabi, Miss Alexis. 1,450, tama? 430 po. 430 Apo. divided by 15, 95. Mga nasa tulong, sobra pa duwang aldaw, kung dahil magbagong speed niya, adi. Opo. Oo. Hindi magbago. Pero yun nga po, sa dagat pa kaya possible Yun. man magburo bago ang speed. Piling kumaska siya o lumuya siya lalo? Kasi Dali. mas possible na Magkaskas? kaskas. Opo. Ayun, okay. O di ba ka Lunes, Martes o Miyerkules? Opo. Pero ma-issue naman ng bulletin Opo. as early as maglaog ito ng Okay. O sige po, salamat Miss Alexis. Opo. Mauli, diyan ka anong oras mauli mo niyan? sa aga pa po. O, sa aga? Alas 2. Undas Opo. pala niya ka dyan sa Pag-asa, ano, pag-undas? Opo. O sige, basta may magbisita dyan, ha? Okay. Salamat, ingat. Sige po. Bye-bye. Pangyari, napadukan ako. Napadukan ako. Ako seryoso sa hapot ko ta. Pinadarat ako ni Noel na manalo ki picture, direksyon ni Tino. Delikado ini. Sana dahil good morning kay Rimar Trihinaldo celebrating his birthday today, November 1, from Mama Nancy and Papa King. Yan, ha? Happy birthday, tabi, Rimar Trihinaldo. Ngunyan pong May 15. Sorry. November 1, from Mama Nancy and Papa King. Yan, ha? Good morning. Ano pinadaras ako ni Noel na direksyon ni Tino, pasisiring sa Eastern Visayas. Yan, susko. Ako sa Ilingko, yun ang direksyon niya. Yun ang direksyon niya, tabi sa Ilingko. May makusog na amihan sa may parting Japan, kaya pabababa talaga ang direksyon niya. Uni nga na ipalan si Manong Saldi, Mano, maray na agad tabi dyan sa tabako. Happy birthday. Manong Saldi, Manong Aldi po. Happy birthday. Pasiring po sa may Eastern Visayas, ang direksyon niya. Manong Aldi, salamat tabi, Mano. Good morning dyan sa mga taga Tabaco City, na nagatutok mga tugang sa tuya na programa. At saka happy birthday kay amigong Raul Nunez. Happy birthday. Kaso hapon,
So birthday na amigong Raul Nunez. So tugang ni Bert, happy birthday tabi sa imo amigo, ha? Happy birthday po kay Padinglito Mendizabal Espinas ng Purok 16 Barangay 15 Legazpi City. Yan, sabi ni amigong Jeril Aranya, ha? Good morning kay amigong Busing Yunito Gaviria. Good morning, sir. Nandito po kami. Ay, wow. Nasa Legazpi. Happy birthday. Nasa Legazpi. Sa tuyang mga dating estudyante. Happy birthday. Saka. Saka. Para pakiling-ilingan ka ngunyan sa mga dating mga estudyante. Maray, kung sinan magasto dyan. Happy birthday. Karing. Hello. Good morning, VP. Good morning. Oo, yan mga dyan sa, speaking of saod, Oh. sa third floor ka ang public market na digi sa Legazpi. Opo. Kaso Wednesday, Thursday, Oo. na-explain ako dyan, VP. Nata, Grabe pala ng... malnason. Pa dyan. Ha? Malnason. Dapat gayon, baka may lumot na iyan na hagdan. Baka mandaram pa ba gayan, VP? Iyo. Aya, iyo man ang gata, pasakat karampa yan eh. Oo. Malnas ba rin? Pagbabakot, may saro duman na nakatukaw, tigsamang go, didma, Oo. hinangasan ako, inilisan ako, Oo. dalamang na reaksyon. O, tapos, Sabi ko, nako, siya daw market administrator dyan, tataraman ta lamang, nadakulon dyan man ni Despido, hindi, kung di pang magkaparasampayo dyan. naiko po. Dapat ta, iya magkaibaga amigo, pero may dumog, napay may dumog baga, mahal nas. Eh yung ani, dapat siguro ka, hindi ko alam kung ano dapat ibon, pinturanin din. Di ko nang pare, uning, kundi pang budget, kikuskusan mo na ang kikalumot. Uning, vibrasyan mo na. Ang makauuyang BP, at tuminaram ka na, nga siya na, At ayun na nga. So still, lamang nag-react. ano apod ka may still, ano apod ka, so still something, so... Mas malas ito BP pag mauran, o pag madumog. Oo, budak kayo, kung Steel plate? depende kaya ang bombahan bumbero, ta, so tubig ka, mababa dyan sa baba, di ba? Correct. Kaya dapat ka, still, so pigkuskus lang. Ang point of view ko duman BP, dapat ko may nagtaram na sa enda. Oo. So, may reaksyon lamang maski di, iyo nga so mga tipo bagang, ang expectation mo, iyo matarama. So pagkahalnas mo baga, gari so kuan, gari baga so pagkadalinas mo, gari baga so igulaman ma-comfort. Dasol ka pa. Oo. Pero baga so typical na, gari kulang sa tumaram na, sukat niya o kaduratan mo. Bako, so kadagagan mo ngayon maglako, dahil ka nag-iingat. Ako, nadalas nga, kami basulon mo, kaya ka nag-iingat kan kadangagan mo. Beta sa Lunes, apo nanta, ha? Makikuan BP na nakulong sa ko nagtarap, nakulong nga na-isla dyan. Oh, nailing mo na. Iyan na, kung na rampang yan, at iyan baga, so pasakat na gari. Di ba? Aram ko na kali ako yan eh. BP sa may trajector baga, sumababa ka pa. Magsala, amigo, ka na, magsala ka na dalinas kami, nag-iulok pa. Bago sana what if kung marangani BP nakakalo ko takon na ay inda kung ano nangyari kang payuta. Nako. Mag-helmet ka pag magsaod ka. Di sa tama bakal ako kay duwang motor sarong bako. Okay, sige. Bye-bye. Mga sarawayo na. Mag-helmet. Ganun pagdadalinas ka. Michael lamang. Hello? Amigo. Oo. Kami na mas talaga na amigo mo. Oo. Haloy na ang lay managad na Olympian dyan. Maski ka, mahal na. May naka-experience ka kang halnas dyan? Amigo. Naling mo na. Kung manibis-nibis na chinilas mobile, Oo. Yan. Ay, Tapos, nako. pwede baga, Iyo. Saan mga makaitas na mga bata yung kaputan. Iyo. Ay. Na mariparo yun dan administrator. Oo. Sige, tayo pakwanta kay Angel sa Monday, ah. Hindi, pwede bumbahon. Ipahanap ta kay Angel sa Monday? Sa administrator? Sana din may mangyari sa industry. At ayun, may mabarian dyan na makamabugok ang payo. Lalong problema, di ba? Thank you. Okay, thank you, Bigo. Alright. O, sige. Okay, ay, naku. Naka-standby pa lang si Joshua kasi Jomar. Sandali lang, mga pag-iriba. Paningit
sa Morning Hirit. Nasa linya ang palingit, kasabay si Shara May Leron. Aramon tanaw ang bit-bit na istorya ni Shara May. Si Shara May, habang naghaloy, ang pisngi niya, nagiglaring, adi. Niling ang aura ni Shara John. Ang pisngi niya, baga nagari so glaring. So, gari ang aura niya, adi. Nagliliwanag. Pero, pagpailingon siya, nagkakuha ng pandok niya. Gari baga so, basta, gari sa prosesyon. Good morning, Shara May. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram din doon ang Halloween ang original na hali sa sinaunang festival sa Ireland na pigaapod na Samhain. Basado sa artikulo kan National Geographic, itong panahon nagtutubod ang mga tao na ang banggikan Oktubre 31, nagbabaklay sa kinaaban ang mga espiritu kan mga nagadan. Asin para protehiran ang sadiri, nagsusuulog ang mga tao nin maskara asin costumes para daisin da mamidbidan kan mga multo. Kung sain, iniman ang pinunan kan tradisyon in pagsuulot kan mga nakakatakot na costume na midbitangon yan. Apela ka ini, nakatuudan man sa sa presenteng panahon ang pagbugtak nin mga pagkaon sa luwas nin harong para makauno ng mga espiritu tangani na daising da makapirwisyon nin tao. Yan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin All Saints Day. Ini po si Shara May Leron. Marahay na aga. Mas maray ko ng pakaunon mo sa kuwan, sa buhay. Ade. Paningit sa Morning Hirit. Iba man palang kan panahon, ano? Ano, John? Ano? Arin microphone? Palitan ko mic? Ano? Dahil ko na computer? Ano? Warang monitor. Iba man palang kan panahon, adi. Kaya man pala, nagsurulog kita kyung mga makatakot, ha? Ganit takuton ta, so espirito. Baliktad. Ay, nako. Sa Morning Hirit. Thank you, baby. Ay. Paningit sa Morning Hirit. Thank you, baby. So, nag-voice over ka, hindi ko na lamang naling haloy ng panahon yun. Aluyunono na siguro mga 10 years ago, pagkapuon-puon ko sa Morning Hirit, yung boses niya ini hindi ko na talaga nailingon. Doon ako, gurang naman siya. Sa Morning Hirit. Doon ako, so gurang mo naman gawin siya ta. Pagkapuon-puon ko sa Morning Hirit, niya ako, bosisi daw po ini. Kaya, okay. Ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Si konang boses kay ni, si Grace. Si Grace. Sino yung Grace? At lingaw ko na nga ni sa apelyido. Basta ang pangalan niya Grace. Sino ko? Gurang naman siya. Taga Masbate ito Nasa linya po mga tugang Joshua Bino sa dagdag na report. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning, Joshua. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Good morning, Josh. Bagyo pa ba? Bakit? Handang-handa na ako para sa'yo. Electric pan ka ba? Bakit? Ang lakas ng dating mo. Bagyo ka ba? Bakit? Pwede mong sirain ang ating tahanan. Tukso ka ba? Tukso ka ba? Bakit? Dalang-dala mo na ako. Pagmula ngayon, wag mo nang mamahalin ang sarili mo. Ano na? Ako na ang gagawa nun. Tapos may nagtarap. Sabi sa kuya, may nagtarap. Ay, ano kung turog pa si Mrs. mo niya? Nakaturog pa? Ano ka naglabaw? May nagtaram sa ko. Ang kulit mo
Bakit? Kaya mo ba ang gusto ko? Makatakutos. Ano? Makatakutos. Sabi ko, oo. Isal... Always one, always at your service. Direct ibuburugkos ka baga. Ano? Direct ibuburugkos ka. Nagkabirilot ako. Garibuburog ko saan ang lawas ko kay paha. Gariping imagine ko na so mata ko garibubog ko sa gipanyo. Awin na. Okay, sige, go. Kagagagan naman na Diyos na. Sa gatong bareta. 7:30 Yan ang 7:30. Sumada mo sa mga presyo kang burak dyan sa Daraga. Ayan. Ayan sa kuya ang topic 7:30 to 8:30 mamaya ha. Wala tayong ano? Mayroon akong sa Radyo Klinika pero pwedeng mag-report mamaya ha. Okay. Okay, mamayang 7:30 yung mga prices ng burak sa Daraga area. Okay, sige. Si Karen, wala pa si Karen Hay no, si Karen, alas 6 na. Nag-report ba sa bago? Kasabago? Oo. Ay, talagang madali ko siyang makalimutan. Bakit kaya? May mga tao talagang madaling makalimutan. Pero may mga tao din na mahirap makalimutan. Talaga ako. At mahirap iwanan. Ano Di ba? Henry, sa morning hearing. Sabi sa totoo pala yung stinger mo na talagang mahirap. Go ahead, go. Yes, sa dagdag nitong barata, bawal na muna ang off-duty o kaya ang mag-leave ang mga membros kan mga kapulisan ngunyan na panahon kan undas. Inidepende ang napag-araman kan DCG News sa pakipagkuro niya to sa nagkata ng mga police force dyan sa Daraga Municipal Police Station ko na sa inyaon ang pag-asiguran na sa pag-rusukan mga tao sa mga kampusan to, sa mga pasyaran at iba pang mga areas of convergence. Igwa ta igwa dyan ng presensya ng mga kapulisan. Ehemplo, sabi si Henry digdi sa Daraga Albay, ang 5 mga kampusan po digdi sa nasabi ng munisipyo, igwa ni nakatalagtag, nakadeploy ng mga miyembros kan na kapulisan, at may kanya-kanyang mamanduhan ng mga police assistance desk na anuman na oras, pwedeng dulukon kan mga bisita asin iba pang mga nagpapasiring sa mga kampusan to para magagad na asistensya atin sa iba pang mga kahaputan. Siniguro kan Daraga PNP na kahandaan kan sa indang unit para sa pag-responde sa anuman na klaseng emerensya alagad ay agad na mangyari sa mga kampusan to atin sa tinampok. Bako sa nakakampusan to, kundi maging sa mga mayor na dalag sa kaya sinampo, igwani nakadeploy depending mga pulis para man sa mga balikbayan niya to na kumbaga mahapot ng mga direksyon at iba pang mga bisita at turista. Dahil tigilalauman ang pagrusok ng mga tao bako sa nakakampusan to, kundi pati naman sa mga sikat na pasyaran tadi depende. Kaya tanganit masiguro, naigwa ng sufficienting bilang ng mga kapulisan dahil lang sa pagilauman ang pag-rusok ng mga tao, bawal na muna ang off-duty o kaya ang pag-leave. Igwa ni, okay, nakastan ba depende ang mga kapulisan, magpuon aga, sundo sa pagkabanggi, igwa ng mga naka-duty. Ang pag-irondom sana sa mga individual na mapasiling sa kampusan to, dahil magduman sa kampusan to na nakainom na rin alak, dahil sa puwertahan pa sa nagkampusan to, dahil naman sila depende papalogong, bawal magdara ng alak, bawal magdara ng mga matatarong, bawal man magdara ng mga pakukusog ng mga speaker o kaya sound system. Bantiniron sana na katrangkiluhan sa laog at luwas sa mga kampusan to tabi ni Henry at kahaputan, asistensya, pagdulok na magduwa-duwa sa mga pulis atin Bureau of Fire Protection asin man mga members ng MDRRMO na nakadeploy sa mga kampusan to atin iba pang mga areas of convergence sa palibot ng Daraga Albay.
Yan, Titi Henry ang informasyon. Naligid sa lawat. Joshua Bino, Titi Bibi. Salamat, Joshua, sa report. Sabi ni Primang Juliet dyan sa Kalye Siping, si Hermana nga, nadulas man dyan sa palengke. Nailing mo na. Pati pala si Hermana niya, nadulas man sa palengke. Sige, sa Monday, tabalikan tayo yan, ha? Apo doon, abuton, excuse me po. Hilingon tayo yan, mga tugang na sitwasyon. Dyan tabi sa, ano yan, dyan po sa public market kan Legazpi. Yan, tras tanto. Nasa linyaman si Jomar Bien. Jomar, good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Alauna an alas 12 an udtong niyan na aldaw ipapautob na kan tabako PNP as in kan PSO o Public Safety Office kan tabako an rerouting digdi sa tangod kan tulong Campo Santo sa sentro kan tudad kan tabako. Yang kinumpirmar sa DCGV News ni Mr. Caloy Disuasido ang pamayo kan PSO. Susug kay Disuasido ang mga bihikulo na mga pribado. So pribado lang iyo ang punikahari sa direksyon kan Legazpi palaog sa sentro kan tabako. Antes na magabot pa sa may Campo Santo, pwede nang magtiko sa totoo, pwedeng sa may San Lorenzo magtiko na sa totoo, pwedeng sa may Barangay Salvacion magtiko na sa totoo, pasiling sa Tramo Road, as in durdereso na yan, pasiling sa may partikan Barangay San Roque, kan Tabaco City, lapwas na sa tulong Campo Santo. Ang Campo Santo kan ining Chinese Cemetery, Public Cemetery, and ang Catholic Cemetery. Sigun kay Disuasido, ito para sa naduman sa mga pribadong bihikulo, pero sa mga pampasahero, iyon diretso lang pwedeng mag-agi sa tangod kan tulong Campo Santo, pati na so haralaba asing darakula na mga truck na day ka makakaya na magmurumani obra duman sa pinagdesignar na tinampo o reroute. Magdiretso na lang sinda. Kung ang mga bihikulo naman hali sa sentro kan Tabaco paluwas sa pasiling sa direksyon kan Legazpi, pwede na sindang digdi pa sana sa sentro kan Tabaco magtutuo na pasiling sa may partikan Barangay Cobo, asin pakalapwas sa bisinidad kang sementeryo, bali sa likodan kang sementeryo ang agininda. Pwede na tulos sinda magwala pasiling sa Barangay San Ramon o kaya magdiretso pa asing dumana sa may partikan Barangay sa Barangay San Lorenzo magluwas. Ang mga bihikulo naman na mapasiring naman duman sa pribadong Campo Santo sa Barangay Cabangan, dai pwedeng maglaog duman paghali digdi sa partikan Malilipot, kundi ito sa nang mga hali sa sentro kan Tabaco ang tutugutan na mag-agi sa tangod kan sementeryo. Bali one way lang ito, one way lang, pero kung ikaling sa partikan Malilipot, mapasiling ka duman sa sa Cabangan o duman sa pribadong bihikulo, kinakaipon mo magpasiling ko na sa sentro kan Tabaco, dangan matukad ka pabalik duman sa Cabangan. Iyan pagabot na iyan kan Rasaur o kan pagpapautob kan one way, sin alagad kung klarado na pwede nang buksan na kan PSO an pinampo digdi sa tangod kan gabos sa sementeryo, asin pagiho na ang gabos na klase kan bihikulo an madeterminar kung mabubuksan na ini dahil man ipigtaong oras an si Mr. Disuasido, kundi ilingon nila sitwasyon. Kung klarado na, pwede niyan buksan pagbakunang matawo ang mga Campo Santo. Yung BPN yung mga informasyon, Jomar Bian, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Legazpi po, sa Dawag ka mo. Primer Distrito, Canalbay. Always number one, always at your service. Bueno, ang mga balita susunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Radyo Balagon Kaito,
DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:07 na po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan pungaldaw. Nobyembre 1, mga tugang sa bilog na Pilipinas, asin po sa ibang parte kan kinaban. Police Regional Office 5 nagpatanid sa publiko na mag-ingat para maibitaran ang maging biktima nin maraot na elemento ngunyan na undas. Sobra sa 150 na OFWs, asin kapamilya na beneficiaran kan sobrang pagsalod o serbisyong pangsalod kan Department of Health matapos masanang migrant fairs. Sa ibang nasyon, kaya sa lado nasyonal, gobyerno naka-full alert sa undas. 50% kan pamilyang Pilipino nagpahayag na tiosinda sigon sa SWS survey. Sa ibang nasyon, dakol na lugar sa Jamaica, mantinidong daing kuryente dahil sa pagrapado kan Hurricane Melissa. Business news, dakulang aumento sa presyo kan produktong petrolyo na ihiling kan Department of Energy paglaog kan bulan ni Nobyembre. Health news, mga benepisyo sa paghadok sa babae. Ulitong ko daw ini, ha? Ulitong ta daw ini ni Pading Mar sa health news. Mga benepisyo ulitong ko daw, ha? May benepisyo da ang paghadok sa babae sigon sa mga eksperto. Ulitong ko ang headline. May benepisyo da ang paghadok sa babae sigon sa mga eksperto. GB News Express. News Express. GB News Express. Kaya pala. Headlines, mga tugang kan mga bareta sa lado nasyonal. Sobra sa 150 overseas Filipino workers, OFW, asin pamilya ang nakaresibe ng libreng serbisyong pansalod. Hali sa Department of Health Bicol sa ginibong Migrants Fair kanakaaging alaw. Kaibahan sa mga serbisyong ginibo ang health consultation, family planning, mobile x-ray, HIV screening, psychosocial support services, nutrition counseling, blood pressure monitoring, health o BP monitoring, health promotion as in libreng bulong. Nagpahayag nin pasasalamat si Ligaw City OFW Consumer Cooperative President Francisco Juarez Jr. sa libreng check-up sa pagkasabing dakulang tabang ini. Tangani na mas mairani ang mga serbisyong medikal asin matawan ang tulos nin pangangaipong pansalod ang arong nindang mga balik obrero. Hinagad kan Police Regional Office 5 sa publiko na kabisaduhon ang mga dapat tandaan sa paghali nin harong asin pag-ingat sa dapat gibuhon sa laog kan Campo Santo para malikayan ang mabiktima kan mga maraot na elementos ngunya na undas. Sigon kay Police Brigadier General Police Bicol Regional Director Nestor Babagay Jr., dapat siguruhon na nakasara asin nakalak ang mga pinto asin bintana kan harong bago maghali asin day pagbayaan ang mga importanteng gamit sa mga lantad na lugar. Sa Campo Santo, bantayan ng mga personnel na gamit ang cellphone o ang mga personal na gamit ang cellphone o nagamit siring kan cellphone, pitaka asin kung pwede, day magdaranin na lahas. Likayan man ang pagdaranin dakulang kantidad din kwarta asin day pagpabayaan ang mga aki in kaso makamati nin peligro tulos na magrani sa pinakaharaning police station o police assistance desk para sa magkanigong aksyon, maging alerto asin mag-ingat para sa kaligtasan sa pag-obserbar kan undas. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, bypass road sa Tagaytay, daina tatapos. Detalye kan bareta kay Angel Mostaza. O kaya kay Jimmy Nasalita. Jim? Kadakol na kan mga nagahapot kay Barangay Kapitan T. kan Barangay Tagaytay Kamalig. Kunata day natatapos ang diversion road sa sayang barangay.
napatrabaho kan DPWH kung sa hindi ito na sanang distansya balda na sa National Highway sa Barangay Ilawod. Magayon mahiwas na tinampo kung sa shortcut na ini ang mga lunada na pasiring sa southern part kan Kamaligasin pasiring sa Sorsogon. Ang problema maging si Kapitan Nusete nagahapot nagnangala sa kunata dai ini natatapos. Iguananin mga nag-iimbestigar sa proyektong ini kan DPWH kung sa inipigtutukdo kan Kapitan ang proyekto kung sa bahala na sinda magugid kung ano ang dahilan sa kunata dahil na natatapos ang tinampong ini da na yaw digdi sa Barangay Tagaytay nasakop kan Kamalig kung sa oras ko ta na nabalda ini sa diversion sa National Highway magayon na ining tinampo tamad didi-congest na ang magabat na tinampo digdi sa crossing sa Barangay Tagaytay harani sa sentro kan Kamalig alagad ang problema dahil nin kasimbagan sa kunata dahil pa natatapos ang proyektong dito na sana masusugpo na sa National Highway. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, roadside as in terminal inspection, kang Land Transportation Office sa Bicol, may got ay papasunod para sa kaligtasan kan mga biyahero. Angel Mostasa sa bareta. May gut ang pagbabantay kan 105 mga law enforcement enforcers o officers kan Land Transportation Office Bicol sa manlibang tinampo asin terminal sa rehiyon para masiguro ang kaligtasan kan mga biyaheros niya na undas 2025. Sigun kay LTO Bicol Regional Director Edgar Allen Castillejos nasa 11 digdian hali sa Regional Law Enforcement Unit asin 94 naman sa district offices. Panginat naman dato ninda na pagpapakusog sa indang pagkondukta ng roadside asin terminal inspection para masiguro ang safe, orderly, as in smooth travel para sa gabos sa mga motorista as in pasahero. Kaibangan man sa mga pagsisiguro ninda na wala ni nag-a-approve na sa lakol na pagruso ang tao kung sa iba nagpapalabaw ng presyo as in ang mga kolorom na vehikulo. Tinawanin doon ang Castillejos na may gutang importansya o ang tugon niya na ipi-implementar man graray ang may integridad, vigilance as in may compassion na okupasyon na law enforcer para sa kaligtasan as in kompensya kan mga biyahero. Manudag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, may istoryama na dara si Joshua Bino. 15 minutes makalipas ang alas 6. Ipig promesa kan Daraga Municipal Engineering Office sa pamayo ni Municipal Engineer Ciel Montaliana na magpapadagos sinda sa pagkondusir ni na clearing operation kan mga nangaralay-kalay ng mga wire sa palibot kan Daraga Albay. Parte kan pagkutod sa anti-jungling wire ordinance na gustong may tip na may potod kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Lunes, Miyerkules, asin Biyernes na schedule kan paglibot kan pinilog na task force kumpleto kan mga personahe kan Municipal Engineering Office patuwangan Albay Electric Cooperative o kaya an Aleco asin ang mga telco, mga telecommunication company na nag-operate sa palibot kan Daraga Albay. Kung halimbawa man dahil nakapaglibot ni Lunes o kaya sa naunang dito ng mga aldaw dahil kung holiday o may ibang aktibidad ang lokal na gobyerno ipabawi ini sa ibang aldaw basta kinakaituhan tulong beses sa laog ng sarong simana makapagkondusir kan na clearing operation tanganin ng may dalit ng magpakapakararay ang mga nagpakaralaylay na mga wire sa palibot kan na Daraga na pasistema sigun kay Engineer Montaliana ang mga telco kanya-kanyang tanggal kaya pulnot kan sa indang mga pagsadiring mga wire tanganin ng magparasulan kung makaapiktar sa iba at sinda mismo araminda kung arin ang sendang mga pagsadiring wire. Kung kaya sa ngunyan, kailan ta holiday man kasuod man dahil daw ng Biyernes, magpapadagos naman din sa masunod na simana pagkatapos kan undas. Dagdag na bareta, Joshua Bino, CCTV. Oras Pilipinas, 18 makalipas ang alas 6 din pagkaaga. Si Jomar Bien may dagdag na report hali dyan sa Primer Distrito, Can Albay.
Naputulan signal ni Jomar Bien. Magbabalik kita. Magalipas lang kan mga patalas. GB News Express. News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 25 minutos pasado alas 6 nin aga. Si Jomar Bien may dagdag na report hali dyan sa Luwas. Salamat BP Henry, liwat na nag-receive kan Kalasag Award, Seal of Excellence para sa Disaster Risk Reduction Management and Ciudad Cantabaco ngunya na taon 2025. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mr. Guillermo Lato, pamayo kang CDRRMO Tabaco. Kaya ang sinabi na pagpapatunay sa ini kan dedikasyon kan CDRRMO para sa disaster preparedness na pinagrekognisar giraray sa pagikan na pag-receive ninda kang naunambitan na award para sa taon na ini. Sigun sa iya, ining prestiyosong pagmidbid sa CDRRMO karong testamento na ang Ciudad Cantabaco igwang dedikasyon sa pag-establisar nin ligtas asin disaster resilient na syudad sa iyang onraman, pigtawanin pag-onra o pasalamat ang mga pagdiriba niya sa City Disaster Risk Reduction Management Office, kasabay naman ang sa mga barangay, pati na ang partner agencies, hulit sa ikatulong sunod-sunod na taon na resibi Cantabaco ang award na ini. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Mga tugang baretang unyan sa Lado Nasyonal, nakabantay po ang gobyerno sa pagiromdom kang undas tanganing masiguro ang kaligtasan asin kaginhawaan kan publiko bago magbiyahe si Presidente Ferdinand Marcos Jr. pasiling sa South Korea para sa Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit. Ipinag-orden niya sa mga ahensya ng gobyerno na magpautob nin makusog na pagbantay sa mga kampusanto, terminal asin tinampo para sa obserbasyon kan undas. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, siniguro kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na handaan field offices asin may supisyente na relief goods asin ready-to-eat food packs in kaso may stranded ang mga pasahero. In inspection man kan Department of Health an emergency tent sa South Luzon Expressway o
SLEX tanganing masigurong may tabang medikal sa mga biyahero. Mantang pipasiguro man kan Department of Trade and Industry o DTI na daing aumento sa presyo kan mga barakalon sa undas asin padagos ang price monitoring para mamantiner naabot kaya ang mga produkto. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na maski nasa Apex si PBBM mantinidong prioridad kan gobyerno ang kaligtasan, karahayan asin interes kan publiko ngunyan na undas. Nangapudan po ang Department of Health sa mga biyahero ngunyan na undas na maging kalmado asin disiplinado sa tinampo tanganing maibitanan ang road rage asin aksidenteng posibleng magdaranin danyos. Ipinagirumduman ni DOH Secretary Ted Herbosa sa mga motorista na day magbadali asin makaukod na magtaonin dalan dahil pinaglaom man na magabat ang bulos ng trafiko. Magigirumduman na siya o day man siya na day paglingawan ang dadarahon ang mga kinakaipa na bulong para sa endang salod arog kan maintenance medicine kan mga may ultrapresyon asin diabetes. Pwede man na mag-avail kan zero balance billing sa mga basic accommodation hospital ang mga maaksidente o maimbelto sa insidente sa tinampo. Enot kay itinaas man kan Department of Health ang Code White Alert sa Central Office asin mga regional health centers kan mga ini. Kontento po ang Philippine National Police o PNP o kontento si Philippine National Police o PNP Acting Chief of Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. sa latag kan seguridad sa paggiramdom kang undas asin aldaw nin mga kalag sa sayang paglibot ka nakaaging banggi sa mga bus terminal sa EDSA, Cubao. Tiwala si Nartates na magiging marhay asin matrangkilo ang pagbiyahe kan publiko sa kanya-kanyang probinsya dahil sa matanos na deployment sa mga bus terminal. Personal na naglibot si Nartates sa ginibong surprise inspection para mahiling ang deployment kan mga pulis asin kahandaan ninda sa pagresponde sa ano man na pangyayari asin siguruhon na ligtas asin komportabling pagbiyahe kan mga Pilipino ngunyan na undas. Maski ding nahiling na seryosong patakot sa seguridad ang PNP ngunyan na undas, padagos man giraray ang mahigpit na pagbabantay sa mga matatawong lugar tanganing dai malusutan nin mga individual o grupo na gustong magpartisipar sa okasyon. Inanunsyo man ni Nartates na po alas 12:01 kasbagong matanga. Sagkod alas 16 Agas sa Nobyembre 2, ipapautob ang nationwide liquor ban. Nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga leader kang Asia Pacific Economic Cooperation o APEC na magkasarado para sa pagsulong nin patas, bukas asin modernong sistemang komersyo sa rehiyon. Tanganing masiguro na daing nasyonal o daing nasyon na mawawalat sa pag-uswag. Sa sayang intervention sa APEC Cooperation Leaders Meeting sa Gyeongju, South Korea, tinawanin doon kang presidente ang importansya kan pagbalik kan matanos na dispute settlement mechanism sa World Trade Organization o WTO. Tinian magiserbing patas na laban sa equalizer para sa mga saradit na ekonomiya arog kan Pilipinas na naggalaom sa patas sa sistema ng komersyo. Ipinaliwanag ni Marcos na kung dating naggagampanan o kung dating nanggagana o nagaganang appellate body ang WTO, may madaling mawalat ang mga nasyon na limitado sa kakayahan sa pangkinaba na merkado. Dahil ang digdi, nangapudan siya sa mga miyembrong nasyon kan APEC o APEC na magtabang sa pagbilong ng bagong polisiya na magpapakusog sa transparency, inclusivity asin sustainability kan ekonomiya sa rehiyon. Mabukas ang Pilipinas nin konsulado sa Busan tanganing madugangan na maghatod nin serbisyo sa mga Pilipino na ka-star asin nagtatrabaho sa South Korea. Inampig bareta ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasayang pagipaghilingan sa Filipino community sa Busan kanakaaging banggi pag-abot sa South Korea tanganin mag-atender sa Asia Pacific Economic Cooperation APEC meeting. Sinabi ni Marcos na ang pagtindog nin konsulado sa Busan may kamautan na maihrani ang serbisyo kan gobyerno sa mga Pilipino sa Busan asin tanganing ang lugar arog kan Olsan asin Jimhae tanganing bako ng Seoul mag-renew nin passport asin iba pang serbisyo. Ibinarita man kang presidente sa mga overseas Filipino workers naman ang pagbukas kan Social Security System o SSS office sa Philippine Embassy sa Seoul tanganing mapadali ang pag-asikaso kan mga benepisyo asin serbisyo hali sa SSS arog kan membership contribution asin claims na dai kay puhan maguli sa Pilipinas.
Kasabay kay ni pinasalamatan man kang presidente ang Filipino community sa South Korea dahil sa endang sakripisyo para sa nasyon. Disiplinang ipahiling sa trabaho asin matanos na sabay sa mga Koreano. Siniguro kang presidente ang paragos na programa para sa OFW para sa endang proteksyon asin suporta sa good na makabuelta sa Pilipinas. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang ka mga daw kan mga Pilipino o pamilyang Pilipino nagasabi na tios sinda. Sigon sa pinakabagong survey kang Social Weather Station o SWS, base sa report na ipinaluwas ka na kaaging daw, 50% kan mga pamilya ang nagasabing tios sinda. 12% iyo ang nasa borderline o nasa pagultanan kan tios asin bako tios. Siring man 38% ang nagasabing bako sinda tios. Medyo nagitaas inihali sa 49% na narehistro kan Hunyo 2025. Pinakahalangkaw ang self-rated poverty sa Mindanao na minabot sa 69%, nagbaba man sa Visayas gikan sa 60% pasisiring sa 54%, mantang nagitaas man sa Metro Manila hali sa 36% pasiring sa 43%, asin sa Balance Luzon hali sa 38% pasisiring sa 42%. Sa mga pamilyang nagsabi na tios-sinda, 36% ang always poor, asin daipa na matian na bakong tios, 8.7% ang usually poor, o bako tios, 5 o sobra pang taon ang nakarihis. Asin 5.7% ang newly poor, o bako tios, saro sa good 4 na taon ang nakaagi. Pag-abot sa pagkataon o pagkaon, 41% kan mga Filipino ang nagasabing kulang ang sa indang pagkakaon. Food 4 o 11% ang nasa food borderline, asin 47% ang nagasabing supisyente ang sa indang pagkaon. Ginibang survey po September 24 sagkod 30 asin na interview ang 1,500 na adult sa bilog na nasyon. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kan mga patalastas. 5:34 na. TV News Express. News Express. TV News O 6:34 nin pag-aaga. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa international, dakol nakaharongan po ang giraray sa Jamaica. Ang wara pang kuryente nin supply nin kuryente hanggang ngunyan matapos ang pagrapado kan Hurricane Melissa. Pigilao man na dakol pang mga narehistrong nagadan dahil sa day patapusan sa indang search and rescue operation sa mga natambunan kan pagbaha. May nagkapirang nasyon man na nagpadarakan sa indang personahe para magtabang sa pagbangon kang nasyon. Balik normal naman ang operasyon ka nagkapirang mga eroperto sa nasabing nasyon. Manta nagibuman ninlakdang ang gobyerno kang United Kingdom na iibakwar ang sa indang mga namanuhaan na nasa Jamaica. Iguang itinagamang eroplano ang gobyerno tanganing duman maglunad ang mga namanuaan ninda na pigakarkulong uminabot sa 8,000 na mga British national. Business News. Mga tugang bad news sa masunod na semana. Big time oil price hike ang piglalauman sa masunod na semana sigon sa Department of Energy base sa 4-day trading monitoring kan Means of Lot Singapore. Sinabi ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodel Romero na ang mga minasunod na posibleng iyo ang magiging aumento sa petrolyo dahil pagkaibahan ang cost of doing business. Gasolina 1.20 kada litro, diesel 2.15 kada litro, at ang kerosene 1.75 kada litro. Ipinaliwanag ni Romero na ang dakulang aumento sa presyo pwedeng kausakan pagturos kan trade tension sa pagultanan kang Estados Unidos sa China. Gustong sabihon, kung nagkasundo ang duwang nasyon na darakula, madudugan ang demand para sa produktong petrolyo dahil magiging magayon ang sa indang ekonomiya. Mientras ang sanctions na ipinataw kang United Kingdom, Estados Unidos as in kan European Union sa Russia, nakakontribirma in oil price hike. Ini ang magiging ikaduwang semana kan dakulang aumento sa presyo nin gasolina, diesel as in kerosene kasunod kan aumento kan nakaaging Oktubre 28. Siniguro man Romero na padagos ang monitoring kan Department of Energy as in dainin pang-aabuso ang aumento sa presyo purely reflection sana kan mga pagbabago sa international oil market as in bagong kontrolado kan energy o bakong kontrolado kang Energy Department. Siring man, sinabi ni Romero na kung magdodo-diretso ang pagdugang kang produksyon kan Organization of the Petroleum and Exporting Countries as in kaalyado kaini na OPEC Plus, makakadugang ini sa world supply na posibleng magresulta sa rollback sa ikadawang semana kang Nobyembre. Aloy pano?
health news. Aramon ta daw mga tugang na may benepisyo daa ang paghadok sa babae sigon sa mga eksperto. Kasi bago ko pa talaga gusto aramon ini, gusto ko talagang masabutan kung anong istoryang ini. News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Tama ka dyan. May benepisyo pala ang pagadok sa babae. Oh? Sa pag-aaral ng mga eksperto, nagluluwas na nakakapagpahalaba pala ng buhay kan mga babae ang pirming paghadok sa inda. Aha. Sigon sa mga health experts, ang simpleng hadok may dakulang epekto sa salud kan mismo dahil nakakapagpababa ini kansa ng blood pressure, nakakabawas ng stress kasi nagpapaluwas ng dopamine o ang bigapod na happy hormone. Ayun. Dagdag pa ka mga eksperto sa salud na ang gustong sabihin, mas nagkagayon ang mood ninda kasi nagkukusog pa ang lawas sa simpleng hadok. Pade, iklaro ko lang tabi ang benepisyo duman sa babaeng pigahadokan. Bako sa naghadok. Ay nasad ako. Sad. Sad. Iyo man happy ka man. May pwede. May happy hormones man. Pwede may return. Okay. Okay. Yan na. Sa tuya pong health news from News Bay. Sini po si Mardila. Good morning. Mientras tanto, kasabay po si Alex Rivivar sa kabugtakan kang panahon. Hali po dyan sa pag-asa. Opo, para po sa ating forecast ngayon na aldaw, ang Intertropical Convergence Zone or ang ITCZ ang patuloy na nakaka-apekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Asahan niya to na itong ITCZ ay magdadara ng mapanganurong kalangitan na may kalap-kalap na pag-uuran sa Bicol region. Sa ating forecast na temperatura, posibleng umabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Ang ating paros na halik sa Timog, Silangan, ay asahan niya to na magiging maluya sagud sa moderato ang kusog at ang kadagatan naman ang pag-alon asahan natin na banayad sagud sa moderato ang kusog ng pag-alon. Sa ngunyan, minomonitor pa rin natin itong low pressure area na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility na huling nahiling sa layong 1,710 kilometers east ng southeastern Mindanao. So medyo hababa pa at may karayuan pa itong low pressure area. Itong LPA ay may medium chance o katamtamang tsansa na mabilog at maging isang bagyo within the next 24 hours. Pag naging bagyo ito at pumasok sa ating area of responsibility, ay podunta itong si Bagyong Tino. Bali, yun po ang ating latest forecast. Hindi po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Oras Pilipinas, 15. Bago po magabot ang alas 6, alas 7 ni Naga. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta kanal daw. Paguna ko, magmako duman si pareta ni Pading Mar. Pero okay man pala. Gari may, pag magmaka, gari guwaman resulta ito. Nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Jenny Balyaran, sharing man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin. Kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo
ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Baretang Kulapnit. Okay, sandali. Nadakop ako, Junior. Paano nga? Sige, text mo na nag-programa ka. Kung anong pigin text mo na. Ako ngayon na mina-atensyon ka sana. Atensyon! Naramdaman ko lamang sa Corps Commander o katokang high school. Kan high school junior, naging Corps Commander ako sa high schoolahan mo. Magayon naman. Bueno, mas dakol databe ang happy hormones may paghadok sa mga yun man talaga, totoo man talaga. Yan ang pigahapon na happy hormones. Pero may amay na nagdadangog sa imo tabi syo Kotara ini sa TV supinsan tabi ni Seli Clotario. Good morning mga taga TV Albay, good morning mga taga TV, salamat po sa pagtutok ha? Good morning Henry M. Padagoso nindo sa orasyon imperata oras-oras. Pwede man yun ade yun, implementar tara sa orasyon imperata oras-oras. May paralaot kitang bagyo. Salamaton tabi sa suhestyon. Good morning. Magpreparar man tabi ang gabos na magpangadji. Sana dahil lamang kita mapektaran kan bagyong Tino. Good morning. Happy birthday po kay Johnny Atuli. Salamat po. Good morning. Pakius. Okay na to. Good morning. Maugmahon ka na naman. Okay. Sige. Good morning, Tabi. Happy birthday kay Manay Nits Okayo ng Ginubatan from Nest and Cell. Thank you. Good morning. Okay. Good morning. Sabi ni Mami, ang cute mo daw ngayon. Wala. Bay na pagpalagamita si Mami. Talansihan na naman kita. Kudadaw nindo. Sisay daw ini. Susay ko, so aki ang nagtara. Say daw ini. Joshua, pasok mo doon. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, digdi po sa indong programang Morning Hearing. Good morning, Joshua. Good morning, Bipi. Ako talaga, napapano-pano na ako eh. Lagi na lang si Mami. Ngayon gusto na akong kwan talaga. Kahit naman talaga nagsasabi si Baby. Grabe naman si Mami, baka si Baby ang nagsasabi. May gusto na talaga ako. Gari na natatamaan ng mari ang pagkatawo ko Sige para, Juan? Sige para, ano ni? Sige para digahan. Gano'n nga ni Kwan eh. Pero magtapos muna siya. Magtapos muna. Legal age na ba? Legal age na? At sa bagay, magtapos muna kasi baka bagyo ka ba? Bakit? Baka mawasak mong tahanan ko. O baka mawasak ko ang future mo.
Ano nangyari? Kuha! Sisay Oh. daw ini. Sisay daw ini. Na? Nasarong contractual employee. Oh. Maski maluya ang trabaho, Oh. pero makusugod ang kapit sa namamayong ilihido. Ang Nagkakabirilot ako Nagkakabirilot. Ulit na daw? kontraktual, maluya ang performance. Oo. Pero maski maluya ang performance, makusugod ang kapit sa namamayong elected official. Okay. Okay. Ang problema, Oo. inibitihin rin si Idol na bago-bago pa sa nang nilaog sa sarang opisina, Oo. pero may pigsikirinking ng katrabaho. Aring king king king. Aring king king king. Aring king king king. Aring king king. Tang tara. May kanta ka yan. Alat mo na. Anong title ka yan? May kanta Aring ka. king king king. Aring king king king. Ang title? Baka mang karing king king king. Aring king king. Talaga? Okay. Ano nangyari? Grabe na dahil ang namamati kay ning gulo-gulo na maka-score sa katrabaho niya. Salbatana. Pagka uro-undas ako. Pagka uro-undas. Kundi si katrabahong babae na mamalisyahan. Ikaw para pasakay man sa nailing si Idol. Ano ini? May kon ini? May agam ini? Si lalaki, si Idol, pamilyado. So girl. So girl, balo na. Balong buhay, so girl. Aring king king king. Taramin na advice na. Manap na lang kay Daraga. So medyo Daraga. Pag grabe na magkagulo-gulo, dahil naman nagtatangaw. Umanap na ta. At although sala iyan, tamayagom ka na, di ba? Pag mayagom ka na, dapat bako lang limit, stop. Look and listen. Di ba? Look and listen. Pero hanap na ki. Ang Daraga kayang kaiwal mo kandit sana. Sisay. Primero so ina ka no so ama kaan. Kadawa sa boyfriend ka ngunigwa. Kunda ang kaiwal mo kan sumagurang sana. Pinigyo. Sarawayon man si Boseng. Ngunya. Sarungal daw. Ang magkatrabaho kinilite. Napasyar sa sikat na kaunan. Si Idol. Good morning kay amigong Arnold Lorcha. Sir, marinaga tabi sa imo. Sangay going to Tabaco nagdadangog sa DCGB online, sabi ni Jonathan. Marinaga amigo. Ano, sarungal daw nangyari? Sarungal daw ang magkatrabaho. Napasyar sa sikat na kaunan. Okay. Si Idol. Si Idol. Sige, David, pagharota. Igo para harot si girl. Pero na ngayang. Grabing kaduratan. May edad na kung ano naman pigyan pa sa publiko. Atak na. Ano naman Sabi ka, nakakahiling. Pero na ngayon sa mga ake, na nagkakawat si kudot-kudutan. Talaga? Ata. Yan naman sa reaction ni girl. Sa reaction ni girl, sakay-sakay lang. Sa insuminakay? Sa auto niya? Dahil, nakikiride ko. Nakiride, Sa mga trip ni Idol. Gano, so, wag dyan, may kiliti ako dyan. Pag may kanta ka yan, pag may kanta, may wag dyan, Sex bomb pa kaya? Sex bomb? Ano? Sex bomb dancer? Sex bomb? Sex bomb yan? Okay. Sige na, tanapon ko daw, okay. Dahil nagtitinsar, ang duwa, naigwa pala ni Chismosong kulalapnit, may nakailing palan na nakakabisto sa inda, as in nagmamasid sa gilid.
Ngunyan. Mabo yun natin yung nakareport sa idol Oh. na may naghihiling sa inda. Biglang nagtitwatan ang duwa. Natapos sa pagkaon? Dahil manatapos, Halaga? na-istorbo kang nakareparo. Na may nakahiling. Talaga? Okay. Pero bitikan ko lang po. Hiling si idol. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita. Depende tinapos. Nagbayad? Nagbayad, ay tinapos. Naka-order, dahil tinapos. Gusto mo ng kiss, bibigyan kita. Gusto mo ng hug, sige magsawa ka. Gusto mo ng hug, bibigyan kita. Gusto mo ng juice, ititimpla kita. Imamasage kita. Ididiin ko pa. Sasakyan kita. Bakit? Kaya mo bang ibigay ang gusto ko? Hindi. Okay, gunan. At istoryakan ko lang eh. Aha. Ining si idol. Haloy na palang diting patay na patay duman kay girl. Ah, okay. Si idol, ang financer, kan gabos, naluho kan babae. Ibaling si idol daditi ang naglalapigot min kakadisponer. Makasuspiner sana sa mga kagustuhan ni girl. Magastoso naman yan. At na, Kumanap siya, kiles maintenance. kaya share ang maintenance. Ano? Share ang maintenance. Maski ba ko share? Ganito no maintenance at all. Ang problema, ang problema, Nakakaaliw. Nakakagigil. Nakakagutom ang tulad mo. Amin, dapat uldas mo yan. Okay. ang problema, mas ano dabiting go-up ni idol. Oo. Pero sundo sa naman dahil ini sa Tortiquel. Talagang habong man sa iya ni girl. Habo. Ayan talam. Aha. Nagkasakay-sakay man sa napalan. Sigon sa mga pag-iriba, Aha. para sa pangayang lalaki ini, na dahil lamang nakakamali siya, na talagang dahil man siya kursonada, kan katrabahong babae. Kaya man pala. Delikado yan. Kaya dapat minsan, nagsulot-sulot na sana ini si idol. Bibigyan ang murusulon. Ano? Pag nagsusulot-sulot na sana ini si idol, terming murusulon. Tulala. Nagulpi na kay gasto pa, no? So, oo na da kaya ang bulsa. Dahil nga na ba yung magpaparagagasto? Pero, dumang ka sa bako magasto. tundo sa naman sa kudot-kudot. Mundoy naan. Ay, hindi. Kung hanggang kamas na dyan, kinudota ka man, kinudot mo ako. Ay, nagarang lamang sa computer ko digdi. Yung kaduratan ko muna na aga. Okay? Oha! Siguro nga ni Boy. Joshua, goodbye po. Ang galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw.
Bata mari ang panon, ano, bata may maray, nagtamagparakan, tata may maraot na panon. Harayo pa man, pero mga tugang mainit tabi sa tuyang palibot. Thank you, Joshua, sa istorya. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, at cirrhosis. Mga helang nadara kan Joshua, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaonin taba. Tapos ang kaugmahan kun dai magbabago, tanganing magmangatay. Kay pan po nasabayan ng proteksyon Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po sa lod asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. Kaya mga tugang igwa ka mang kumbisyo o daig. Nagiinom ka man o daig, pwedeng isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Congratulations, Tabi, sa Legazpi Delegates to Batang Pinoy 2025, Jensan Pencaksilat and Karatido Legazpi Team. Pinkatsilat Team, Alexa Kate Ginto, silver medalist siya Angelo Jimenez, bronze medalist Jervin Aidalia, bronze medalist, at saka head coach Angel Torregosa. Uy, amigo! Maray na aga, amigong! Angel, good morning, Tabi sa imo, ha? Congratulations, Tabi sa indong team. Mabuhay, ha? Puro nagkakuha yung mga medal, ha? Ang sa imo pala na team. Good luck, amigo! Mabuhay! Salamaton, Angel! Ika na po, Antuna. Salamat kan sa inong pagantabay. Mabalik ako mga tugang 7:30 sa programang Radyo Klinika. News Director Mar de la Cruz. Masunod na DCGB Bareta alas 7. Goodbye. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin